Minum kawa lo sanak. Ko lah kalabiahan Agam sanak. Ko kawa susu, ko kawa sajo. Sajarah kawa ko dulu urang kalau ka sawah, samaso-maso masih lestari budaya bakawa kan. Tu, sawah tu. Urang, amak-amak tu nyo maantaan kopi ka sawah. Kopi kawa nyo bawo. Ini budaya leluhur ko. Macam tu ah. Urang kompak ka sawah tu. Kalau ka sawah tu kompak, 3 bulan, 4 bulan, mati mancik tu. Masih kuaik kudo basi dari Lampuang ka Agam ko sanak, kaliliang Sumbar. Iyo. Mangaliliang, kalua di Mandailing nak. Mangaliliang Marapi sabalah siko, eh. Oh, wisata.